Дӕ бонтӕ хорз, Ритӕ. Гас цӕут, уазджытӕ. Мидӕмӕ нӕм рахизут. Бузныг, бузныг. Ӕз ахуыр кодтон Минскы, фондз азы уым фӕцардтӕн. Уый фӕстӕ мӕнӕ мӕ цардӕмбалимӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн цӕрынмӕ. Раздӕр горӕты ацардыстӕм, фӕлӕ уже хистӕртӕ куы рзӕронд сты мӕ сӕм кӕсын дӕр хъуыди, стӕй хӕдзар дӕр афтӕ уадзӕн нал уыди, уӕд горӕтӕй ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Махӕм цӕрӕм херы онг. Иу лӕппу нын и, уый йӕ бинонтимӕ цӕры горӕты. Цы рӕсугъд картоф у, баксма. Ма цы рӕсугъд дидинӕг ын и, баксма. Ай у мӕнӕ нӕ картоф дон, мӕнӕ картоф ныссадзӕм. Мӕ афтид йӕ уындӕй дӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ райы, нӕ? Баксма йӕм. Стӕй дзы мӕнӕ цыдӕр йӕдтӕ дӕр кӕнын, афтӕ эксперименттӕ зӕгъон, ам абрикос никуы зади. Мӕ мын ӕз абрикос бӕлас цехы чъылдыммӕ ныссагътон хъармдӕр ын уа, зӕгъгӕ. Дӕлдӕр ортӕ къабуска, адон чылауи бӕлӕстӕ уыдысты. Хъызт зымӕг уыди, тынг уазал зымӕг. Мӕ кӕсыс, амӕн басыди йӕ бӕлас, чылауи бӕлас. Ам къабуска ӕнӕзылд у, фӕлӕ уӕддӕр. Ортӕ уӕлдӕр дӕр ма иу гыццыл цӕхӕрадон, уым та цӕхӕра, мӕркъоф, мангольд, листовая свекла. Ну, ехсӕ ныддӕрӕн ласта, фӕлӕ не критично. Ис нӕм фос, цӕхӕрадон, мӕ цардӕмбал кусы куыстуаты. Ӕз нӕ кусын логопед дӕн, фӕлӕ ам кӕм бакусон, уый мын нӕй ӕмӕ фылдӕр ӕз хӕдзары ӕхсӕртӕ, ӕдде куыстытӕ, ис нӕм уыртӕ техникӕ ӕмӕ уыцы техникӕйӕ дӕр кӕмӕн ӕххуыс фӕхъӕуы, уымӕн баххуыс кӕны кӕдфӕнды дӕр. Мӕ уыдӕттӕй цӕрӕм уӕдӕ. Бубуська да да цы бохъхъырни баксмӕ. Тикъутю. Уӕддӕр фӕтардӕр и нӕхсӕр. Ить. Ай тынг приставучий у. Хӕдон мыл куы вӕййы, уӕд мӕ мӕ хӕдонӕй афтӕ райваз-райваз кӕнын байдайы. Цы кӕныс, а? А, уже дынджыр дӕ дынджыр. Мӕнӕ хӕцы бынаты та самайӕм нӕ хостӕ зымӕгмӕ. Мӕнӕ ахӕм амад вӕййынц мӕкъуылтӕ. Ӕмӕ хос ардыгӕй рахӕссӕм мӕ фосӕн ахӕм фӕдӕттӕм. Ныккӕрддзыстӕм ӕй Мӕ дзы рӕсугъд самайдзыстӕм мӕкъуылтӕ. Мӕнӕ зымӕгмӕ нӕ тыллӕг цӕттӕ уыдзӕни. Мӕнӕ уый та дӕ фосмӕ цӕмӕй фӕзилыс? Хос, фӕлӕ афтид хосӕй ӕнӕхъӕн зымӕг нӕ фӕразынц. Балхӕнӕм ма сын корм, ма корм, ма стӕй надхор дӕр ма балхӕнӕм, уыртӕй нӕхи кройӕ рыссӕм ӕмӕ сын хӕццӕ кӕнӕм цъатаимӕ надхор, ма сын дӕттӕм Хёсы тыллӕг, уымӕн ма ам зымӕг даргъ у, авд мӕй зымӕг у афтӕ нымайгӕ. Ноябрь, декабрь, январь, февраль, суанг майы онг сын хъуамӕ хӕринаг уа. Май кӕрӕтты астӕуты уӕд фӕзыны кӕрдӕгмӕ, уӕд уже ӕддӕмӕ хизынмӕ цӕуынц. А, давай, хӕргӕ кӕн. Давай. А, уӕд уый дӕр рацыди. Все, хӕргӕ кӕнут ер. Джимара уыди тынг фӕрнджын хъӕу. Бирӕ цӕрджытӕ дзы уыди. Стӕй кадджын хъӕу уыди. Фӕлӕ егер мӕнӕ уыныс, дӕхӕдӕг ӕй уыныс, ничиуал дзы баззади, быдырмӕ фӕлыгъдысты, зӕрӕдтӕ фаллаг фарсмӕ ацыдысты. Ер ма дзы мах стӕм дыууӕйӕ, стӕй ма дыууӕ лӕппуйы. И все, ӕндӕр дзы ничиуал и. Афтӕ ма кӕд выходнойты исчи ӕрбауайы, и все. Постоянно дзы ничи цӕры. Куыстуат нӕй, цӕмӕй цӕрой ам хохы мидӕг. Фосӕй, фосӕй цӕрӕн нӕй. Цӕхӕрадонӕй дӕр о нӕй, уымӕн ма мӕнӕ уырыссагау куыд зӕгъынц, зона рискованного земледелия, зӕгъгӕ, ахӕм бынат у ам. Кӕнӕ ӕрзайдзӕн, кӕнӕ нӕ. Йер иу бон майрӕмбоны ставд их ӕрцыди, мӕ цы зади, уыдон дзӕбӕх ӕрхоста. Йер цӕхӕрадӕттӕй мӕ фосӕй цӕрӕн нӕй хъӕуы куыстуат. Цы дзы зайы ацы зӕххы уый садзӕм картоф, мӕркъоф, цӕхӕра, нуры, къабуска. Къабуска дӕр алы хатт нӕ фӕрӕстмӕ вӕййы, фӕлӕ вӕййы азтӕ, куы фӕрӕстмӕ вӕййы, уый. Хер эксперименттӕ скодтон клубникӕйӕн, фараст сортӕн, ӕмӕ уыдонӕй дӕр цыдӕртӕ фӕрӕстмӕ и. Мӕ уыдон дӕр дарддӕр кӕндзынӕн. Чи дзы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уыдон айсдзынӕн. Пьер помидор джитъри бӕргӕ куы заид, райдианты-иу ныссагътон, фӕлӕ ӕхсӕвы уазал мӕ боны тӕвд ӕгӕр стыр разница сын и сӕ температурӕйы мӕ сӕ фитофтӕры сразу ӕрбацӕгъды. Кӕрты мӕм зади, о, Лексаны бын ведраты-иу ныссагътон алы аз дӕр. Ацы аз нӕ ныссагътон, фӕлӕ кӕд мын парник скӕна, уӕд та садздзынӕн. Ерма ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, сентябры ныссадздзынӕн уӕртӕ хом уӕлдӕр малина. Уый дӕр ма зӕгъӕм, бафӕлварон, ам хохы куыд зайдзӕн, не стӕй ежевика уже баныхас кодтон рассады тыххӕй. Ӕмӕ куыд фӕрӕстмӕ уа, уӕд уый дӕр та зайдзӕни. Сомут ерунмӕ клубникӕтӕ дӕр равдисон. Гыццыл цӕхӕрадон у, фӕлӕ дзы зайы фараст хуызы рыскъӕфтӕ, куыд ӕй сӕ хонынц, галы рыскъӕфтӕ. Уыдон сты эксперимент. Ныссагътон сӕ куыд эксперимент хохы мидӕг, хуыздӕр йӕхи чи равдисдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕ хӕдон сты мӕнӕ цалдӕр рӕнхъы сты ремонтантныйтӕ, ӕппыныдзух дидинӕг калы ӕмӕ ӕппыныдзух гага дӕтты. Гъер иннӕтӕ уже сӕрдыгон рыскъӕфтӕ сты мӕ уыдон уже фесты сӕ куыст, гъер сӕ хъӕуы слыг кӕнын иууылдӕр ӕмӕ ног сыф суадздзысты, мӕ зымӕгмӕ ног ӕнӕниз сыфимӕ ацӕудзысты. Адон та мӕнӕ сты ахӕмтӕ. Гъер уже дыккаг хатт дидинӕг калынц, мӕ гага дӕттын дӕр мӕ нӕ райдыдтой, кӕсут, фыццаг гагатӕй ахӕмтӕ вӕййынц стыртӕ. Хъуамӕ хорз уой. Хур рӕстӕг кӕны. Уӕртӕ уыдон та дыууӕ рӕнхъы сты. Ӕппӕты разӕй мӕм чи уыди, мӕ мадмӕ чи уыди, уыцы сорт. Ӕмӕ кӕд у зӕронд сорт, уӕддӕр ын йӕ тӕф дӕр ӕндӕрхуызон у, йӕ ад дӕр ӕндӕрхуызон у. Мӕ ой, ӕвӕццӕгӕн, никуы фесафдзынӕн. Кӕд фӕлмӕн гага у, уӕддӕр тынг хӕрзад гага у. Фӕлӕуу сӕрдыгон. Иу рӕзӕйттӕ мӕ нӕ дӕтты, иу тыллӕг. Адон та дӕтдзысты мӕ дӕтдзысты, кусдзысты. Хӕй, хӕй, мӕ мыны хӕдон. Мӕ хӕрӕдон уже зӕронд сты. Хӕдонӕн уже, кӕд сӕ федтай, уже кӕмдӕрты йедтӕ сывӕрдтон рассадӕн. Мӕ цы молодой ӕрыгон йедтӕ тала райсдзынӕн, мӕ хӕдон акалдзынӕн, мӕ дзы ногтӕ ныссадздзынӕн. Ӕртӕ фылдӕр сын дарӕн нӕй, уӕд ныллыстӕг вӕййы. Мах хӕдзарвӕндаджы уӕййаг нӕ цӕуы, гъер нӕ зонын, цӕмӕн уый. Афтӕ сӕ кӕд уаргӕ кӕнӕм, нӕ? Уазӕгӕн дӕр, искӕмӕн дӕр, ӕндӕр мах уӕй ницы кӕнӕм. Нӕ нын уӕй. Нӕ дын зӕгъын, эксперименттӕ кӕнын мӕнӕ цы дзы рзайдзӕн. Гъер мын ас чылауитӕ дӕр экспериментальныйтӕ сты. Сельхозӕй мын сӕ радтой, фӕлӕ сты. Зымӕгӕттӕ, ставд ӕййас члауизӕй йыл. Фӕлӕ уазалӕн дӕр нӕ фӕразынц, стӕй мӕм цыппар татутатӕ, мӕ сӕ къуырдтон ӕртӕ. Афтӕ зайы, бӕлас вӕййы, зымӕг ныссӕлы, сӕрдуртӕ ахӕм тала суадзы, нӕ рӕстмӕ кӕны тутам. Уӕртӕ уым та дын фӕткъуытӕ и? О, ай фӕткъуы бӕлас у, ай зӕронд фӕткъуы бӕлас у, мӕ йыл бирӕ вӕййы. Хъӕлӕрдзытӕ дӕр хорз зайынц. Знон сӕ нӕ чындз ӕртыдта. Иууылдӕр ын сӕртонын кодтон, зӕгъын, сӕртон. Уыртӕ ма йом сырх хъӕлӕрдзы кӕд ис, иуырдыгӕй кӕцырдыгӕй дӕр. О, ом. Уый дӕр тынд у. Ацы сорт у трудяшка. Цы хин уый дӕр нӕ зонын, ме мбал мын ӕй радта. Фӕлӕ кусаг. Мӕнмӕ кӕсай, цы рӕсугъд хъӕлӕрдзы у, сырх хъӕлӕрдзы мӕ сӕ цы ставд гагайыни. Уже тынгдӕр цыди, фӕлӕ ма дзы мӕнӕ иу къудзийӕ къабуз аирвӕзти. Хъӕлӕрдзы дӕр хорз зайы ам. Дон фаг ын куы уа, уӕд рӕсугъд у мӕ хорзӕй. Гьер иннӕ хъӕутӕн дын нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Джимарайы, о, Джимарайы, гьер мӕнӕн ам газ куы бауадзой, нӕ, гьер айдыдтой йӕ кӕнын, уӕд гыццыл фенцондӕр уыдзӕни. Уымӕн ма ам зымӕг хъӕуы суг, ӕвзалы, фӕлӕ газ куы уа, уӕддӕр уызӕн цондӕр уыдзӕни. Уый хъӕуы куыннӕ, стӕй бӕргӕ адӕм дзы куы рбацӕуиккой фӕстӕмӕ, ардӕм ма куы рцӕриккой. Вот о. Ам мӕ зӕрды ис скӕнын хӕдонӕн капельный полив. Уымӕн ма Ортӕ кӕсыс емкость дӕр уже сывӕрдтон, мӕ уордыгӕй ауадздзынӕн магистральный труба, ам та капельный лентӕтӕ. Ӕмӕ мын фенцондӕр уыдзӕни, дон кӕнын сыл нал хъӕудзӕн, къраниктӕ байгом кӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг каплигай цӕудзӕни. Адонӕн дӕр пайда уыдзӕни ӕмӕ мӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ мын мӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, адонӕн дӕр хуыздӕр уыдзӕни. Херӕй, херӕмӕй цы рауайдзӕн, нӕ зонын, фӕлӕ фендзыстӕм. Мурана. Се цыппар адӕймагӕн цавӕр амбулатори дукани тедта, нӕ? Дукани дӕр нӕм нӕй, амбулатори дӕр нӕм нӕй, фӕлӕ Дӕргъӕвсы ис. Уым фылдӕр адӕм и, уым ис. Телефонӕй хъуамӕ адзурай скорыймӕ, ӕмӕ дӕм ӕрбацӕудзӕни скорый Дӕргъӕвсӕй. Кӕд уӕззау исты хъуыддаг у, уӕд уыдон адзурынц горӕты скорыймӕ ӕмӕ уыдон дӕр ӕрбацӕуынц. Скъола дӕр нӕм нӕй. Герман махӕн нӕ лӕппу мӕ цӕгаты схъомыл и, уымӕн мӕ скъола нӕй. Райдианты, о, фӕндыди мӕ фӕстӕмӕ горӕтмӕ, уымӕн мӕ мӕ бинонтӕ уым, мӕ цӕгат уым, мӕ хӕстӕджытӕ иууылдӕр уым. Куыннӕ мӕ фӕндыди сӕ цуры уын ӕппынӕдзухдӕр, нӕ? Фӕлӕ ныр ӕртӕккӕ уже куыддӕр горӕты цардӕй тыхсгӕ кӕнын йӕ бирӕ адӕмӕй. Ам уӕддӕр афтӕ мӕнӕ адӕймаджы удӕн ӕнцондӕр у. Ацы крой нӕм куыд фӕзынди, уый уын радзурон. Ног чындз куы уыдтӕн, уӕд мӕ бӕрӕгбоны размӕ зады ссынмӕ, цӕмӕй бӕгӕны скӕной, тыххӕй зады рыссын хъуыди. Мӕ ма ӕрвыста ме фсин, ам бирӕ сылгоймӕгтӕ уыди, уӕд нырма Фӕзыхъӕумӕ кроймӕ. Доны крой дзы уыди, мӕ мӕ уырдӕм арвыста. Ацу мӕ ды дӕр зады рыс, зӕгъгӕ. Ерыс горӕтаг чызг кӕд федтон, крой кӕд федтон. Фӕлӕ мемӕ сылгоймӕгтӕ уыди, мӕ мын уыдон амыдтой, куыд кӕнын хъӕуы, уый. Мӕ рыссадтам, мӕ фӕстӕмӕ куы ссыдтӕн, уӕд Ӕхсарӕн афтӕ зӕгъын, крой мӕ хъӕуы. Мӕ хӕцы дуртӕ лӕууыдысты махӕн дӕр доны был. Мӕ ныззӕллаги крой, мӕ сӕ уӕд схаста мӕ мын йӕ крой сарӕзта. Фосӕн дӕ хӕринаг хъӕуа рыссын, табуафси, дӕхӕдӕг рысдзынӕ надхор. Кӕрдзинаг дӕ хъӕуа, урс надхор ныккалдтай, мӕ дын ӕй замманай дзӕбӕх рассадта. Уӕртӕ йын уый йедгӕнӕн у ставддӕр, лыстӕгдӕр регулировкӕ. Ӕмӕ дӕ кӕрдзинаг рыссадтай, мӕ кӕрдзынтӕ дӕр скӕ, цы дӕ хъӕуы, уый. Мӕ руаджы нӕм ерӕй фӕзынди, раджы фӕзынди, уже ерой кӕд уыди. Мӕнӕ ис крой. Ауадзон уын ӕй? Мӕхи хонын амондджын, уымӕн мӕ мӕ цардӕмбал дӕр, нӕ лӕппу дӕр, йӕ бинонтӕ дӕр кӕрӕдзийы ӕмбарӕм ӕмӕ ӕнгом цӕрӕм кӕрӕдзиимӕ. Кӕрӕдзийӕн кӕдфӕнды дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Мӕ уый уӕд амондджындзинад нӕу? Так. Афтӕ ӕрцал азы цӕрын ам нӕ, уӕддӕр афтӕ ӕртӕ бандоныл ка бадын мӕ ӕрдзмӕ ка кӕсын, уӕд фӕзӕгъын, эх, цы рӕсугъд у ам. Ӕмӕ быныдзухдӕр мӕ цӕстыты цур иууылдӕр хӕйнӕ, уӕддӕр дзы не фсӕдын. Ауадз-ма.